Сарсыардата театр тематын салгыы ыытабыт. Онуоха биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар судаарыстыбаннай театр уус-уран салайааччыта Любовь Алексеевна Никитина уонна бу театр артыыһа Айал Степанов үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бүгүн биһи кэпсэтэ олоробут дьэ бу Саҥа дьыл тыына эһиэхэ төһө билиннэ диэн. Саҥа дьыл тыына өссө ахсынньы саҕаланыаҕыттан биһиэхэ биллэр. Биһиги бу Саха сирэ саҕаланар Саха сириттэн диэн Бэстибээл. тэрээһиҥҥэ елканы умаппыт дьоннор буолабыт. Уонна тоҥ балыкпыт кыһыытыгар эмиэ кыттыбыппыт, онно эмиэ Саҥа дьыл курдук. Ол иһин дьэ бу уонтан тахса хонуу иккис нэдиэлэбит барда Саҥа дьыл тыына киирбитэ. Онто Айталга? Үтүө сыданан Саҥа дьыл диэн ото чугас дьонун аймахтар, доҕоттору кытта мустан бииргэлэр биэчэр түүн буолар буолар. Саҥа дьыллааҕы айманыы туох кэһии кэһии көрдөөнө. Ото бу Россияҕа дойдубутугар 2019 сыл театр сыла. Онон дьэ бүгүҥҥүттэн ыла хаҕаланар дии тэрээһиннэр. Тэрээһиннэр тэрээһиннэр биһиэхэ 13 чыһылай бу Алексей Павлов эппитин курдук театр күнүн старта бэрилиннэ. Ол иһин туох бар бу Россияҕа баар театрдар бүгүн дьэ саамай үчүгэй спектакльлэрин көрдөрөллөр. Оттон биһиги театрбыт дьэ премьера премьераны көрдөрөбүт. Биһиэхэ премьера ол гынан баран ити Кустук Саха театрыгар тура сылдьыбыта. Бу Николай Лугина быйыл юбилейдаах сыла. Ол түмүк түмүктүүр сылын дьэ биһиги кини айымньытынан Кустук бүгүн көрдөрөбүт. Ханна буоларый? Биһиги аадырыспыт Чернышевская уулуссата 14 дьиэтигэр. Айтал ото эдэр артыыс буоллаҕыҥ дьэ төһө үчүгэй бу театрга үлэлиир? Оо, артыыс үлэтэ диэн наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Ынырык плотный графикпыт. Ото мин бэйэм артыыс үөрэх уохпун. Ону бастаан ыарахан баҕайыта. Сыалы искусство бу. Артыыс туга диэн. То билигин төрт сыл, уже төрт сыл буолла. Онон ол диэки арыллан эрэбит. Ото бу спектакльга ким оонньуугунай? Кустугу. Кустугу бэйэтин. Кустугу бэйэтин оонньуугуна. Уонна дьэ бу Хайдар яғны тойгун. Хайдар яғны. Ото туох режиссер нык төбөтүгэр баар хартыынаны артыыс көрүөхтээх. Ону обраһыгар быдан хайыктаахын, киириэхтаахын. Устук оҕус буолуо дии. Устук оҕус. Аны туран дьэ былааннар элбэх буолуохтаахтар театр сылынан хибээстээн. Былаан элбэх. Биһиэхэ госзадание диэн баар. Сылга бэһээт икки хаҥа спектакль туруохтаах. Бу билигин бу 13 чыһылаҕа бу бүгүн арыйдыбыт премьералаатыбыт таһасыҥыттан атын спектакльга көһөбүт. Биһиэхэ дьэ быйыл үөрдэ үөртэ улаханнык Андрей Савич кэлэн туруоруохтаах. Билигин ити Алтайга туруора сылдьар. Кэллэ да биһиэхэ кэлэн оҥорор. Оттон бу кини көмөлөһөөччүтэ Роман Дорофеев бу хассыҥыттан хаҥа спектакль туруорутугар киирсэр. Биһиэттэн улахан режиссердар кэлэн үлэлэһэллэриттэн наһаа үөрэбит. Бу Кустугу туруорда биһиэхэ Петр Баснаев. Бэйэтэ артыыс буолан олус үчүйдүк хас биирдии оруолу көрдөрөр. Уонна бэйэтэ эмиэ мин көрдөхпүнэ ити ити кустугун Саха театра турбута уонна биһиэхэҕэ биһи үҥкүү былаастаах буоламмыт үҥкүүнү эптэрэн хайдах эрэ интириэһинэй буолла дии саныыбыт уонна биһиги хотугу хотугу дьон буоларбыт быһыытынан хотугулуу тыына баар дии саныыбыт. Оттон ону биһи бу автортан көҥүллэтэн ити ыттарбыт иҥин ааттарын кэлин хотугулуу ааттыахпытын баҕарабыт. Ону бүгүн биһиэхэ кэлиэхтээх Николай Лугина Почана биһиги киниттэн көҥүл ыламмыт быттарбыт ааттарын, оруоллар ааттарын, хотугулуу ааттары киллэрэн уонна аҕыйах тылы эмиэ хотугулуу бэйэ театрбытыгар хотугулуу саҥа иһиллиэхтээх диэн былааннаахпыт. Оннук дьэ киллэрэн иһэр гынабыт. Кырбыйы ким онньуруй? Кырбыйы дьэ Муоматтан төрүттээх Климент Климентий Черемкин оонньуур. Режиссердар иккиэн Роман даҕаны Петр Баснаевтан наһаа сөбүлээтилэр. Кэлэн көрүҥ, сэргиэх. Көрөөччүлэрбитин анатыахха хас чаастан ханна буларый? Бүгүн бүгүн киэһэ киэһэ алта чаастан Чернышевская уулуссата 14-дүгэр уруккута Дом Севера диэн ааттаах этэ. Билигин онно дьукаах дьоннор дьоннор буолан олоробут. Онно департамент Арктики бар, онно ассоциациялар уонна биһиги театрбыттан. Сеп ото бу тиэхсэрдэ кэлэн ыалдьытаабытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна театр сыла чахчы да үүнэн эрэнэн өссө икки бүктэ үлэҕэрдэлиибит уонна үһүс бүктэ үлэҕэрдэлиибит кэлэн иһэр саҥа дьылына. Махтал буолуо. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бу сахалыы таһаарыытын түмүктүүбүт.